señoras y señores, damas y caballeros. Fuerte las palmas. Santiago, Pinto Aquino, los Pintos Aquinos, arriba, los brazos, vamos ahí. Ahí están los patrones de la familia Santiago, Pinto Aquino, Aquino, Graciela Pinto, esa vueltecita. Los maestros de la Orquesta Internacional Super Sonido del Perú, los pedazos de Santiago, la Orquesta Internacional de la familia Santiago, Pinto Aquino. Señoras y señores, damas y caballeros.